Pihitelefon. Hakkab jälle pihta, kui nii võib öelda. Pihitelefon ootab jätkuvalt teie lustakaid lugusid ja ma saan aru, et meil nendest inimestest puudus ei ole. Sul on see nimekiri ees, seal ikooni inimesi, jah? Ikka vaikselt on, aga puudust on küll. Mul on tõesti siin ikkagi inimesi puudu ka. Nii et sinu hääl, kallis inimene, koputan mikrofoni peale praegu, koputan sulle südametunnistuse peale. Aga võt, meil ei ole vaja koputada südametunnistusele Marjule. Tere hommikust! Tere hommikust! Ma sain juba aru vist, mis on teie lemmiklugu, miks teie helistamise motiivid või kirjapanemise motiivid on? Jah, vaieldamatu lemmik on muidugi mulle taksojuht. Nagu vist enamusele muidugi kahtlustan. Lõpmatuseni kuulata ja tõesti südamest ja alati naerda. Ja ta nii hästi rääkis ka minu meelest, see on ka selles mõttes, alati on ütleme, kuskil 60% loo ja situatsiooni headusest, aga ka kuskil seal 40% on rääkijas kinni. Ja siis muidugi on kuulaja fantaasia ka, kes oskab selle asja kõik. Õige, väga õige tähelepanek, Marju. Aga sa saan aru, et seoses selle taksojuhiga tuli teile enda lugu ka meelde. On midagi sarnastes või? No natuke jah. Oho, ma loodan, Marju, et te oskate selle kuulaja fantaasia nüüd võimsalt tööle panna. Mina olen küll kohe errutatult ootamas siin. Oli siis ilus suveõhtu nüüd suvel. Ja ma tulin autoga või sõpradega Tallinnast. Pikk tee, tore, istudes ikka tunned, et juba hakkab ka samamoodi, et sa oled nagu pinges ja mis iganes. Lasin ennast siis seal silla juurest maha panna, et sõbrad läksid edasi Rakvere poole. Et teine auto ootas mind Rimi ees, et tükk maad minna, et nii hea rahulik ja ilus õhtu. Lähen siis silla peal vaikne, mõni auto sõidab, mõni inimene tuli, pole hullu, ikka hakkab verest rohkem. Siuke hea tunne, et ma tahaks nüüd kergemaks, aga kõnnid, siis on ju ikka parem see tunne juba tuleb, et nii, nüüd on see hetk käes. Vaatasin ühele poole, vaatasin teist pool, mitte kedagi ei ole. Ma möödusin sellest kohast, kus on maha sõit või maha käik sinna Jansoni raja peale, mitte kedagi ei ole. Ja nii ma siis lasin tõesti kõik vallani, mis tulla oli. Muideks ma olen sukene kena keskealine naistera. Mitte noor, aga mitte ka absoluutselt vana. Enda rots hästi kena. Nii ma siis läksin. Ja sõna tõsises mõttes ma mõtlen seda taksojuhti. Nii ta sealt tuli kõvasti, pikalt, meloodiliselt. Nagu vahest mõni armastab öelda, et kuule peaaegu nagu leemega. Ja tõesti, lõppkokkuvõttes ma siis tegin veel nii, issand pea. Ja samal hetkel astus minust mööda pikk, ilus mees, tõesti ilus mees. Üks samm minust mööda vaatas minu poole alla ja ütles, teile ka ilusat õhtut, proua. Ma jäin seisma ja ma tahtsin talle röökida, kurat praegu tulid. Ja nii, see oli kohutav mu meelest. Ma ei ole seda julgenud isegi kellegi. See oli nii juurde. Oi, mul on nii hea meel, Marju, et te otsustasite meile ikkagi rääkida. Seepärast ma mõtlesin, et see taksojuhtis tegelikult mingi sulle kattunud. Oi, te olete paras paar. Pärnust ka mõlemad. Pärnust ka mõlemad, ma just tahtsin ka öelda, et need Pärnu juhtumised on ikka sellised kummalised, peab ütlema. Või siis, kui te Pärnusse lähete, siis olge tähelepanekud, mida te sööte, sest et see tohita arvatavasti tekitab rohkem kaasa kui mujal Eestis. Tead, selle onki söögis, see oli paigal istumised. Jaa, eks ta nii on, ma tean, et paljudel on see probleem ka. Oi, kui hea meel on, Marju, et te meile helistasite ja ennast kirja panite. Aga tore, päeva algus vähemalt. Super hea päeva algus. Siis ütleks öelda, et teile ka kena hommikut. Ilusat päeva, Marju. Kõike head teile ka. Pole midagi teha, mulle need Peeru naljad ikka nii meeldivad, mis on nagu mõneti piinlik, aga see on naljakas ja tead, sellepärast ongi, nagu Marju ütles ka, et sa lihtsalt hakkad seda nii elavalt ette kujutama, sest et arvatavasti on seda puhitustunnet ju kõikidel olnud ja kõik nagu teavad, mis see tunne on, kui ka päästad valla, kui mõnus see on. Tuleb koos leemega ja nagu meloodiline. See oli väga hea. Võimas. Vot nii, aga tere hommikust kõigile teile ka, jah? Ja kui tahate ka pihtida ja rääkida oma siis kas Peeru loo või tõesti mõne muu piinliku loo, siis me oleme alati valmis iga hommik 8:10 ja kui tahate registreerida, siis leidke meid Facebookist. Radio Uno.